Assalamualaikum teman-teman. Kali ini Krisapedi lagi ada di Wallberg. Kita mau hiking ya teman-teman. Ini lokasinya 1 jam aja dari kota Munchen. Saat ini kita lagi menaiki kereta gantungnya untuk ke atas gunung Wallbergnya. Kemudian nanti di atas kita akan menikmati pemandangan yang indah dan hiking juga. Oke, selamat menyaksikan video dan foto-fotonya. Nanti Krisna ajak jalan-jalan ke atas ya. Dilihat aja nanti video-video.
Wallberg Station. Pemandangannya udah mulai bagus. Tetap ya, peringatan corona ada di mana-mana, harus menjaga jarak. Itu kereta gantungnya yang tadi kita naiki dari ketinggian ini, ketinggian 1700 meter. Nah, ada yang naik, ada yang nanti pulangnya juga bisa pakai ini juga ya.
teman, tadi itu kita udah dari puncaknya Wallberg. Sekarang kita udah saatnya pulang karena cuacanya udah mulai dingin. Kita start tadi dari jam 11 sampai jam 2. Oke, sekian dulu ya. Semoga teman-teman suka sama videonya. Jangan lupa di like, subscribe, dan share, di komen juga. Terima kasih. Assalamualaikum. See you next video.